¿Recuerdan cuando no había nada? Pues miren, así quedó. Así quedó. Oh, mi barco ya está listo. Y esta formaba uno de los personajes chiquitos, igual que el camello, el canguro. Pero este va a ser otro, pero esta vez figura humana. Y sí. Pero de Lego. Sí, de Lego. Este es el capitán de los chiquitines. Hoy te conocemos como el coronel. Ah, está bien. Está bien. Pero bueno, ¿qué cambio? Nada. No está tanto en el barco. A ver, estoy... Bueno, a ver. Hasta está la otra amiga gotita, ¿verdad, gotita? Y... Gotita. Bueno, creo que faltan muy pocas piezas, a ver. A ver, creo que va la pieza grande, o sea, no sé dónde está. Ah, aquí está. Aquí está la pieza grande, papá, por si acaso que la necesitamos. Aquí hay poquitas cosas, ya falta muy poquita para que arme el papá. Bueno, le quedan muy pocas piezas. Le quedan muy pocas piezas, no sé dónde estaba mandando. Bueno, está pensando el papá. ¿Dónde poner? Mientras tanto, en la comunidad pequeña, ¿es el nuevo capitán? Sí, obviamente, soy el capitán de estos chiquitines. ¿Qué escribiste a todos? No, gracias. Ya son nada más. Puede hacer. ¿Qué te desmayas? Aquí no me mantengo muy bien. Ay, mejor me mantengo sentado. Bueno. Ay, te caes sentado. Es como la mongo Amayo XD. Ok. Digo, ahora me veo calvo. XD. Mientras tanto, en el barco, te falta muy poco, papá. Alto poniéndolo. Ok. Falta solamente estas dos piezas y esto. No sé dónde va, pero bueno. Ahí va. Ya les digo cuándo va a estar. Ya les diré cuándo va a estar, así que bueno. Ya falta solamente dos. Y esto no sé qué vamos a hacer con esto. Ay no, ¿qué le pasó acá? Bueno, es un error, así que bueno, da igual. Ay, así que bueno, da igual. Ya que, miren, esto está engañadito ahí. Bueno, así que da igual. Ahora ya les dejo la partecita de los chiquitines y gotitas. Así que bueno. Mientras tanto. Oh, tú debes ser el nuevo comunidad del capitán de la comunidad pequeña. Simón, sí. Oye, sos pelón calvo. El calvo pelón. Oye, tú no me digas así. ¿Sabes qué? Ay, no. No lo puedo. El proyecto de no le hace falta. Estúpidas manos. Hasta ver qué me voy a apoyar en algo. Ok, me lo dejo así.
¿Ya lo amaste, papá? ¡Ya lo amó! ¡Mi barco! ¿Tripulación? ¿Está lista? ¡Sí! Yo también. Tú eres enorme. ¿Ese yo? Ah, vaya. Bueno, póngame. Sí. Sí. Mi barco. Así ya después de esto le ponemos la tripulación. Esperamos la tripulación. A ver. Acá. Ahí está. Así. ¿Está lista la tripulación? ¿Está lista la tripulación? Sí, ya tenemos que estar. Esperemos que entremos. Sí, yo igualmente le digo. Oigan, pues venir. No sabemos, esperemos que la mano gigante se vaya. Ay, mis articulaciones. Tengo que tapado. A ver. A ver. Listo. Bueno, le dejaremos en pausa, ¿verdad, Cotita? Sí, ya le dejaremos en pausa. Y listo. Ahora pueden entrar. Bueno, tripulación, vamos. Ta tan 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 tan. ¡Ay, la boca! Tan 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 tan. ¿Y yo? No, corte. ¡Ay! Tan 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 tan. Y como ven, todos vivían felices por siempre. Fin. Hasta aquí llega el video. Chao. Lo queremos mucho. Así que bueno, chao. Chao a todos.